Batuk. Mungkin teman-teman semua di sini pernah mengalami yang namanya batuk. Apalagi di musim pandemi COVID-19 ini, batuk merupakan salah satu hal yang paling ditakuti hampir semua orang. Karena apa? Karena batuk merupakan salah satu gejala utama dari COVID-19. Menurut teman-teman, apakah cuma COVID-19 yang punya gejala batuk-batuk ini? Batuk itu bukan hanya gejala dari COVID-19, tapi berbagai macam penyakit lainnya. Dan salah satunya merupakan gejala dari satu penyakit yang mungkin nggak seterkenal COVID-19. Kira-kira apa ya? Ya, benar. TBC. Apa itu TBC? TBC merupakan salah satu penyakit infeksius menular yang mematikan nomor 1 di Indonesia. Peringkat ketiga di seluruh dunia. Indonesia juga juaranya. Tapi apakah juara seperti ini yang perlu kita banggakan? Menurut teman-teman, apa aja sih gejala TBC selain batuk-batuk? Ya, batuk-batuk itu sudah jelas ya teman-teman. Jadi kalau teman-teman melihat di sekitar teman-teman, mungkin keluarga, mungkin teman, atau kerabat-kerabat terdekat mengalami gejala batuk-batuk lebih dari 2 minggu, sudah harus waspada. Itu kira-kira gejala apa ya? Karena TBC, batuk-batuknya itu lebih dari 2 minggu. Selain itu apalagi? Demam lebih dari 38 derajat Celcius. Nah, gejalanya kurang lebih sama kan kayak COVID-19. Gejala lainnya apalagi? Yaitu penurunan drastis berat badan. Teman-teman yang mau diet, boleh nih. Nggak boleh. Kalau diet ya harus sehat ya teman-teman. Masa dietnya karena sakit? Jadi yang dari 60 kilo bisa lama-lama menurun sampai 50 kilo. Turun 10 kilo mungkin hanya dalam 1 bulan. Ya kebanyakan, walaupun nggak semua orang penderita TBC itu akan turun semerosot itu. Kemudian apalagi? Malam-malam, walaupun teman-teman nggak beraktivitas, teman-teman akan merasakan keringat yang berlebihan. Pasti nggak enak banget kan? Jadi kita rangkum. Ada 4 gejala utama biasanya ditemukan dari orang TBC. Yang pertama, batuk-batuk lebih dari 2 minggu. Yang kedua, demam lebih dari 38 derajat Celcius berkepanjangan. Yang ketiga, berat badan yang menurun terus-menerus. Dan yang keempat, keringat malam yang berlebihan. Kalau teman-teman merasakan keempat atau salah satu dari gejala di atas, teman-teman harus langsung periksakan ke fasilitas kesehatan terdekat, contohnya di puskesmas. Jadi penyakit TBC ini rentan sekali menyerang pada teman-teman yang memiliki daya imunitas tubuh yang rendah. Bisa juga pada anak-anak yang sistem imun tubuhnya belum terbentuk lengkap, atau pada orang tua yang sistem imun tubuhnya sudah melemah. Namun juga bisa pada penderita-penderita HIV, karena sistem imun tubuhnya yang menurun drastis. Tapi baiknya, penyakit TBC ini sudah ada obatnya dan bisa disembuhkan. Ini yang membedakan TBC dari COVID-19 ini. Walaupun TBC merupakan salah satu penyakit mematikan, tapi sudah ada obatnya. Nah, obatnya adalah teman-teman harus mengambil di fasilitas kesehatan terdekat, seperti di puskesmas. Yang disarankan penggunaan obatnya 6-9 bulan tanpa putus, tergantung anjuran dari dokter. Gimana sih caranya supaya kita terhindar dari penyakit TBC ini? Pertama, pastinya kita harus menjaga daya imunitas tubuh kita dengan makan makanan yang sehat, sering makan buah-buahan, sayur-sayuran. Yang nggak suka makan buah, makan sayur. Ayo makan buah, makan sayur. Oke. Rajin berolahraga dan hindari stres, serta menjaga kebersihan diri, karena kebersihan adalah pangkal dari kesehatan, dan kesehatan merupakan sebagian dari ini. Penyebaran TBC ini sendiri gimana sih? Penularan TBC sendiri itu dari droplet penderita. Saat penderita batuk, saat penderita berbicara, saat penderita bersin. Dan droplet tersebut masuk ke saluran pernafasan teman-teman. Nah, jadi ingat ya teman-teman, batuk-batuk itu bukan hanya gejala dari COVID-19, tapi berbagai macam penyakit lainnya di dunia ini. Salah satunya adalah TBC. Cukup sekian dan terima kasih. Saya Farah Devia Fitri. Sampai jumpa di video selanjutnya. Stay safe dan di rumah aja. Di rumah aja.
Tapi aku lupa jadinya. TBC itu merupakan singkatan dari tuberkulosis, di mana penyebabnya merupakan bakteri Mycobacterium. Hafia jadi salah nyebutkan itu. TBC merupakan salah satu TBC. TBC itu loh kok di depan kamera itu kesana. Teman-teman yang tadinya 60 kilo turun merosot jadi 50 kilo. Wow. Kalau mau diet gak usah ya kayak gitu caranya. So-soan. Kayak kakek, nenek, mama, bapak. Hai coy. Teman-teman boleh langsung periksa ke tempat kesehatan tempat kesehatan. Teman-teman boleh langsung periksakan ke apa sih namanya? Covid. Minimal itu olahraga yang baik adalah 5 kali sehari dalam 5 kali sehari? 5